Pini nali tum file la so video long na kithan ponji la bangke aadhar card pen bank account kosonsi online pen kiling neng jima la so puthak si nali tum file la so video long na than pachini ponik po la pen nali tum la so YouTube channel long jong si na ka humri milang pulote nali tum kaching hon pen subscribing on latest update kilong versi fans tame adung het belardas tame nali tum theklong ji odas tame berpon igder non la pen on details ma deklar dagalam chethan ponona kosonsi Aadhar card pen bank account online pen kiling neng jima la so puthak lang pononang kichengsi nang litum Google Chrome long dam pen npci punang litum tok dam igon kalipul tenang litum joy ke pen la so video description along kalte comment box along nang litum link bang long ponik po la pen npci tok that pen fit search non search that pen pulotenang litum la kichengsi kolobang mga kachiklang lalo nani tum dak thek ponlong po npci mason dak thek long ji la pen logos tame nani tum dak thek ponlong ikpo la sodim nani tum ber pon ignang po la sodim ber pon ik det pen dak apis bang puthot chingpu pon ikpo la chingpu det pen fit nani tum screen along dak thek ponlong ji npci official website lo la bangke nani tum ang ton pen details dak thek ponlong ikpo la pen UPI, Live Banks, lapen IMPS, pen kan an ma NACH, so details taminani tum dak pen long pon ikji lapen non Aadhar card pen bank account killing ji a process tami la so website long pen lo lapen nani tum an details ma deklar dagalam la bang nani tum lang pon igon copy pia facilities dak long pon ma kichengsi non Aadhar card pen bank account killing ji afan nani tum ladak penan option tek ponangji products lapen consumer lapen media tn diagta txn lapen nxt son sidak developers lapen business afana nitum dak long pon iksi lapen nalitum keber ponengji labangki consumer nalitum dak theklongji consumer alone nalitum ber pon ignang po consumer along ber pon igdet pen puthot nalitum dak pen penan option long pon tulang nali to option kilong pon exilak pe lake UPI complaint other product complaint lapen ATM locator la check your NETC FASTag status lapen digisati.info lapen Bharat Aadhar setting and enabler page punani to dak tek ponong po lapen nali to dak throw option dol nali tum la last option o si ber pon nang po Bharat Aadhar setting la sodim si Bharat Aadhar setting no ber pon ik det benefit puto dak page akimi chingpu pon ikpo mate loading pon ikpo la pen dak link li aprang nali tum pan tuning riglo nali tum na so YouTube channel along jong si nang komri milang pulte ka chingon pen subscribe igon la pen son interface mate la son arzana chiklang ponik po la pen nalitum la baning chibineng ji season expire in dak a minute bang dak 7 minute 8 minute sidolo la pen on da seconds tame chidam walo la song bong sinalitum killing a process bang complete dun nang pukali pulte expire ek dat po la son athar nalitum dak theklong ji request for aadhar setting nalitum thek ponlong exi la pen aadhar linking a process bang dak pen si claim nang po la pen ison alam Aadhar linking a process la bangke nonson Assam Gramin la pen kapre ka bank tum fund tame da facility pipilang la si kupipia bank sidon da online killing pon mijima nani tum lang pon ego kiching sinani tum la dak pen Aadhar number bang ber paprang nang pu nani tum long 12 digit Aadhar number theklong ji so Aadhar number bang ber ingnang ji la pen request for Aadhar setting lapen di setting nani tum dak pen option long exi jong se nani tum Aadhar killing tang do lapen non link lilo pulte nani tum di setting request ta men dak pen claim pon igme lapen nani tum jong se link ji pulte nani tum setting option long ber pon ignang po ber ik det pen puthot nani tum dak theklong ji select your bank na so bank long ber nang po nani tum tok nang po pikopia bank ma STA State Bank of India facilities tame dak pipon pila nalitum dak theklong ji dak pen non Indian observers bank Karnataka Vikas bank lason attack kaprek a bank nalitum dak tok pon ikon nalitum dak thek pon long exi
nili puthot dak Assam Gramin stame ave lapen Bank of Baroda do lapen Canara Bank do Indian Bank do India Observation Bank do nason atar dak pina ana bank afan facility bang pipon pe lapen pina ana bank afan bang dak pipon iglo lapen ani tum dak bank select pondet pina fit nali tum account number la bang ke ka fill up neng ji kedang solo account number nali tum fill up igo lapen puthot confirm account number nali tum fill up igon lapen la terms and condition la check box disi la sub box lo nali tum ber igon ber pon edit pen nali tum la captcha bang theklong ji da captcha doji la so captcha bang nali tum la sodim ber pon igon la sodim ber pon e captcha fill up pon edit pen fit nali tum proceed non lapen nali tum bank account pen aadhar card bang alang litum link pon ikpo lapen nalitum dag request nalitum send pon igdet pen nalitum service anang ding sikili maling el maling lema la so process tamen nalitum dag pen lang pon igme check your service status pula sodim nalitum bernang po lapen nalitum dag select seat id nalitum request intended date lapen service nalitum dag pen long pon ikpo copy service ma lapen reference number nalitum long exe request nalitum submit igdet pen captcha ber pon igdet pen puthot nalitum la check status podim ber ikon la sodim ber iglote nalitum details pange langlong ikpo la silason la apina ana beng tum phandak TKP pon pela a process banke online killing zi la so a process pange nonson Assam Gramin State Bank of India la pen son ata ison soni isini abeng bang dak pipon pe la sinali tum jong se kapre abeng do pul nali tum try pon igdenon lang igdenon nil na thana process sote nali tum claim igon la la pul 101% bangke bank account pen aadhar card bangke chilling ek bek po la sinili nali tum phan Assam Gramin Vikas Bank SBI Kosonsi Lahaya Bank pen link neng zima la so process tamenili puthon nali tum phan na 1p2 ikpo la pen la son update na litum ke lang long ver ze fan la so YouTube channel la bangke nang litum subscribe ingon la se pini la so video lo nang ke than ponji la bangke la anchor lo domi thak me kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long ke lang ara do anfans tame nilhin pen kardam